Tere teile kõigile ka ravijuhendite koostajate poolt, et ma loodan, et meile tuleb veel kuulajaid, et ikkagi reede pärast lõunane aeg. Ja aga ilm ei ole õnneks väga ilus õues, nii et jõuate meid kuulata vast ära. Mina juhatan siis sisse sessiooni ravijuhendite nõukoja ja teiste ravijuhendite koostajate poolt. Ja täna meil on tegelikult see jaotatud kaheks osaks. Et esimeses pooles me ehk räägime natukene selliselt koostamise poole pealt, just nimelt kuidas me koostame, mida me teeme ja kuidas me neid ravijuhendeid ellu viime, miks me neid üldse teeme. Ja teises pooles ma arvan, et praktilise poole pealt teile kindlasti on huvitavam see ka, kuidas siis uus juhend on saanud valmis, millised need head soovitused sinna sisse on tehtud. Ravijuhendite koostamine on väga meeskonnatöö. Meil on ravijuhendite nõukoda, kes on meie selline ülimorgan, kes hindab meie tööd igatpidi alguses, kuidas ravijuhendite käsitlusadalt on koostatud, kas nad on piisavalt põhjalikud, piisavalt vajalikud, kontrollib, kui hästi tehakse tööd ja hindab ka siis seda valminud tööd, lisaks palju muid asju. Sinna kuuluvad väga erinevate asutuste esindajad. Siis on kõige olulisem, ma arvan, on meie ravijuhendite töörühmad ja sekretariaadid, kes siis tõesti on need koostajad. Töörühm siis eksperdid ja sekretariaati me nimetame sellisteks töömesilasteks. Ja no nende tööst räägib meile pärast doktor Kaire Pakkonen pisut, et kuidas siis tunne on neid koostada ja kuidas on tunne, kui nad valmis on. Eesti Haigekassa meie hea partner, kes rahastab ravijuhendite koostamist ja ta on ka rakendustegevuste siis elluviija, planeerija, ehk meie nagu selline tihe koostöö nendega on pidev. Ja lõpuks siis ravijuhendite püsisekretariaat, mida esindan mina, Anna Vesper ja siis Kajadrin Laisar praegusel hetkel siin. Meie tegutseme Tartu Ülikooli juures ja meie koordineerime, administreerime, toetame, nõustame, emotsionaalselt toetame neid inimesi, kes koostavad ravijuhendeid. Ja tegelikult on üsna muljetavaldav see arv, palju meil need inimesi iga-aastaselt on seotud. Me oleme hinnanguliselt kokku lugenud, et umbes 150-160 inimest. Et siia me loemegi siis nüüd töörühmad, sekretariaadid, ravijuhendite nõukoja, põhiasendusliikmed, ravijuhendite konsultandid, keda mingite teemade juures kaasatakse, ja ka veel retsensendid kindlasti, eksperdid, keda me kutsume ravijuhendite vajadust hindama. Ja nüüd alates 2011 on ravijuhendeid uue metoodika alusel koostatud, kus siis meie piibliks on ravijuhendite koostamise käsiraamat ja on valmis saanud 31 juhendit ja nendest tegelikult osad juba ka ajakohastatud, sellepärast, et iga 5 aasta tagant me vaatame ravijuhendit üle. Nii. Ja ma siia toon lihtsalt välja, millised uued ravijuhendid me alustasime sellel aastal. Ma neid ette ei hakka lugema, aga te näete, et neid on täiesti erinevatest valdkondadest ja ka sellel aastal me ajakohastame juba 3 juhendit, millest siis üks on päris mahukas juhend. Miks ma ei hakka midagi ette lugema? Sellepärast, et meil on 2 väga head veebilehekülge, kust on see info võimalik kõik kätte saada. Ravijuhend.ee on siis Haigekassa toel ja eestvedamisel toimetav leht, kus on toodud kõik ravijuhendid, mida me Eestis oleme uue metoodika alusel teinud, kõik nendega seotud materjalid ja ka kõik patsiendijuhendid, mis on.
Ja teine on siis meie enda leht, kust on ka võimalik saada infot, et kuidas ravijuhendeid koostada, kui te tahate mingit uut ravijuhendit teha, mida selleks teha ja kuidas meiega kontakteeruda vajadusel. Nii, aga siis on minu poolt kõik ja ma annan hea meelega sõna Kaja-Triin Laisaarele, kes on Tartu Ülikooli siis Rahva Tervishoiu ja Peremeditsiini Instituudi juhataja. Ja ma võin täiesti kindlasti öelda, et Eesti Great Metoodika guru, et kui see sõna sobib või mitte, aga ta räägib meile, kuidas siis meie ravijuhenditesse soovitused tegelikult tulevad. Palun, Kaja. Tere kõigile ja hääl on olemas, väga tore. Miks ma arvan, et te peaksite tahtma kuulda, kuidas soovitused ravijuhendisse jõuavad? Aga see on sellepärast, et kui valmis saab uus ravijuhend ja läheb nii nimetatud tagasiside ringile, või te olete juba ka ravijuhendi kasutaja, siis inimestel tekivad küsimused. Ja osa neist küsimustest kipub korduma. Need ei ole mitte valdkonna või haiguse spetsiifilised küsimused, need on üldisemad. Ja sellepärast me kasutangi seda võimalust siin täna ja mõned asjad sirgeks rääkida. Et ehkki mul on ülikoolis ametiposte praeguseks mitu kogunenud, siis täna ma olen siin ravijuhendite koostamise metoodika konsultandina. Ja see võib mind ka üsna igavaks muuta esmapilgul, selles mõttes, et võib mõelda, et midagi kuiva, midagi teoreetilist. Aga tegelikult ma loen ennast väga praktiliseks ja ratsionaalseks inimeseks ja minu huvi on siiralt, et need juhendid, mis valmis saavad ja see, mis sinna kirja saab, oleks praktikule abiks. Ärge nüüd ehmatage. Siin on üks soovitus ühest ravijuhendist. Sellel on oma tõsine mõte. Ma ei arva, et te peaksite olema arst, kes igapäeva töös astmaga kokku puutub. Eriti võib-olla veel sellise patsiendiga. Aga palun lugege see korraks lihtsalt läbi, ärge püüdke meelde jätta. Lihtsalt rahulikult loete läbi. Ja ma tulen selle juurde tagasi. Kontrollküsimusi ei esita. Ja nüüd ma viin teid veel natukene niimoodi, et võite tunda, et miks ma nii teen, et nagu koolipinki tagasi. Kuigi ma pean ütlema, et kui mina arsti teaduskonna Tartu Ülikoolis lõpetasin, siis tõenduspõhisest meditsiinist ei räägitud. Samas ma usun, et tõenduspõhist meditsiini on viljelenud head arstid ja pädevad praktikud aegade algusest saadik. Aga lihtsalt väikeseks meeldetuletuseks, et see kliiniline pädevus või see tõenduspõhise meditsiinikontseptsioon toetub nagu kolmele alussambale. Üks on siis teaduslik tõendusmaterjal, teadusuuring, mida uuringud näitavad, mis on kõige tõhusam, mis on kõige parem, kõige ohutum. Aga ma usun, et nõustud, et iga kliiniline pädev arst tunneb oma patsiente, mida patsientid eelistavad, millised on nende käitumismustrid. Ja kolmandaks ei saa ju jätta ka kõrvale seda, millises kliinilises seisundis patsient on, millises arengufaasis on tema haigus või millises raskusastmes. Ja samamoodi peab endale ju aru andma, millistes nii-öelda tervishoiu oludes töötatakse. Ja ka selle tõenduspõhise meditsiinikontseptsiooni meenutamisel on oma mõte. Kui praktik kõiki neid asju niigi arvestab oma igapäeva töös, et miks siis talle enam ravijuhend? Kui nüüd mõelda, et Eesti tervishoiumaastik on üsna paljude mängijatega, üsna kirju mänguplats, siis mina julgen arvata, et lihtsam on seal üheskoos hästi hakkama saada, kui mängureeglid on paigas. Ja teine asi, et kas kõik need otsused, mida te oma igapäeva töös, kliinilised otsused, mida te peate tegema, kas võibolla te teete sellist otsust esmakordselt elus, no näiteks noore alustava arstina, võibolla te teete sellist otsust väga harva, teil ei ole täpselt enam meeles, või on see olukord kuidagi muul moel väga ootamatu teie jaoks? Kui see ravijuhend üldse sündima hakkab, siis millest ta alguse saab? Need on praktikute küsimused.
Ja küsimused tekivad, sest valitseb teadmatus. No nii julge ma ei ole, et ma ütleks, et tänane auditoorium siin elab ja tegutseb teadmatuses. Aga olgem ausad, kõigis täpsetes küsimustes, kõigi haiguste osas ei valitse ju pidevalt kõigil meil absoluutset teadmist. Et ma olen alati mõelnud näiteks perearstide peale, et arvestades kõiki neid haigusi ja seisundeid, millega te kokku puutute, et see ei ole inimlikult võimalik olla kursis uusimate teadussaavutustega kõigis neis valdkondades. Seepärast ehk on hea, kui keegi toob selle info teile nii-öelda kätte. Harjumus. Jällegi, tekib mõningane kliiniline kogemus, tekib ka harjumus ja ma ei räägi siin arstidelt igas ametis. Kui natuke pikemalt paigal olla, siis mingid mustrid loksuvad paika. Ja teed asju nii, nagu sa oled ikka teinud. Ega need halvad tulemused ei ole. Aga võib-olla vahepeal on tulnud midagi uut juurde ja peaks tegelikult oma harjumusi muutma. Ja praktikutel tekib sageli küsimusi ka siis, kui ravipraktika Eestis näiteks piirkonniti või koolkonniti erineb. See on jälle see küsimus, et äkki peaks mängureeglid kokku leppima, sest Eesti on kokkuvõttes ikkagi väga väike riik ja patsiente meil ülipalju just ei ole. Praktikud esitavad küsimused. Kõige olulisemad, see, kust king pigistab selle või teise haiguse osas praegu Eesti oludes. Igaks juhuks ütlen ära, et ravijuhend ei ole käsiraamat või õpik, nii et ärge palun kunagi loodke, et kui te võtate ravijuhendi kätte, siis te saate etioloogia, patogenees, diagnostika, difdiagnostika, ravi ja nii edasi. Kõigile küsimustele vastused ei. Need on mingid kõige olulisemad nii-öelda siis patsiendi käsitluse etapid või küsimused, mis seal ära lahendatakse. Väga väsitav slaid kohe momentaalselt, 7 klassifikatsioon 7 alapunktiga. Aga ma kõnnin koos teiega siit läbi, et ärge hakakegi praegu kirja pandud kohe lugema. Ma nii-öelda räägin asjad üle. Jagan selle asja tükkideks. Esimesed 2 punkti, mida iga soovituse koostamisel ravijuhendis arvesse võetakse. Teadusuuringud. Teadusuuringutest ma toon selle kõige niisuguse lihtsama või noh, ütleme, trafaretsema näite ravimid. Me tahaksime, et ravimil oleks mingi positiivne mõju, ta leevendaks patsiendi kaebusi ja samas me tahaksime, et tal ei oleks soovimatut mõju, et tal ei oleks kõrvaltoimeid. Me tahaks, et selle kasukahju kaalu peal kasukaaluks kahju üles. Siis on ju põhjust mingit ravimit kasutada. Üks asi on see, mida näitavad uuringute tulemused, nii-öelda arvud, objektiivsed näitajad. Aga teine asi on see, kuivõrd me saame seda objektiivset infot usaldada. Ja see on see tõendusmaterjali kvaliteet. Ja ma ei taha sugugi öelda, et enamik teadusuuringuid, mis maailmas tehakse, ei ole piisavalt hea kvaliteediga ja mina nüüd metoodikuna oskan neid rappida kõiki ühel või teisel põhjusel. Kuigi väga palju on ka kaheldavalt tehtud või kaheldavalt raporteeritud, ehk kirja pandud uuringuid. Aga hoopis teine küsimus, kus tekib see nii-öelda kvaliteedi probleem, on see, kui teadusuuringud ei räägi täpselt sellest, mis oli meie küsimus. Võib-olla ei ole patsiendid täpselt samad, võib-olla on mingid uuringud uue ravimiga tehtud ülikooli kliinikutes, arusaadavatel põhjustel. Ütleme, teadlased olid seal ja oma patsientuuri hulgas siis uuringud läbi viidi. Aga võib-olla meie küsimus on perearsti abitasandil. Patsient, kes jõuab ülikooli kliinikusse sama haigusega, näiteks kroonilise südamepuudulikkusega, ei ole sarnane selle patsientiga, kes võib-olla esmakordselt kaebustega perearsti juurde läheb. Nii et selles mõttes see kvaliteet, tõendusmaterjali kvaliteet võib meie jaoks langeda ka see tõttu, et ei räägita päris sellest asjast. Meil ei ole otsest tõendust. Ja see on tegelikult siit tõenduspõhise meditsiini kontseptsioonist, need 2 esimest punkti lähevad sinna teadusliku tõendusmaterjali sambasse. Järgmine, patsiendid. Nende väärtushinnangud ja eelistused. Ja ma tõesti ei mõtle siin nii, et patsient ütleb, et see uus punane kapsel mulle küll ei meeldi, mulle meeldisid need valged väiksed tabletid rohkem, vaid siin on tõsised eelistused. On need siis mõnes riigis võib-olla rohkem kui Eestis religioossetel põhjustel, kultuuriloolistel põhjustel või ka lihtsalt see tõttu, et
patsientide seas ongi mingid nii-öelda alarühmad, kes teatud haigusesse, teatud elufaasis suhtuvad erinevalt. Võib-olla eakas patsient kaugele arenenud vähikorral mõtleb ravist ühtmoodi kui väga noor inimene sama diagnoosiga, kellel elu veel elamata. Nii et alati soovitust andes ravijuhendi koostajad kaaluvad ka, et kui meie soovitus oleks nüüd kõigil ühtmoodi, et tee kõigil nii, aga mis patsiendid ütlevad? Ja kuludest patsiendi puhul rääkida, noh, lihtsalt näited oma osalusravimite puhul või mingiks protseduuriks või uuringuks kohale sõitmine suuremasse keskusesse, ka see on kuluga seotud. Ja jällegi siit tõenduspõhise meditsiini kontseptsioonist see patsientide komponent. Ja viimane osa, see on siis tervishoiusüsteemi poolne vaade. Kulud, kas Eesti riigi rahakott üldse võimaldab näiteks uut ravimit kõigile vastava diagnoosiga patsientidele ordineerida? Õigluse võrdsuse põhimõte. Kui me annaksime mustvalge soovituse, et tee nüüd kõigil nii, sellistel patsientidel. Äkki on mingi patsientide alarühm, mis jääb vaeslapse seisu. Võib-olla neile mingil põhjusel ei ole see ravi kätte saadav, kas või näiteks selle sama tõttu, et ta peaks seda saama sõitma näiteks iga nädalaselt kuskile keskusesse, aga tegemist on inimesega, kes elab kaugel, kellel puudub ühistransport ja isiklik sõiduvahend. Alati tuleb korraks mõelda, enne kui soovitus kindlalt lukku panna. Vastuvõetavus ja teostatavus on omavahel väga seotud. Mõeldud on seda, et teostatavuse võttes, kas meil on vastavad spetsialistid üldse olemas? Kas meil on seadmed olemas? Kas meie süsteem üldse võimaldab seda head soovitust, et kõik sellised ja sellised patsiendid suuna näiteks kohe perearst, ütleme siis, füsioterapeutile? Kui meil ei ole kõigis Eestimaa nurkades füsioterapeuti teenus vabalt kätte saadav, siis me ei saa sellist mustvalget soovitust anda. Ja vastuvõetavus ka, et kui nüüd panna mingid spetsialistid midagi tegema, aga neil näiteks puudub vastav väljaõppe ja seda ei ole enne pakutud, siis ei saa öelda, kui tehtagu. Et järelikult tuleb hetkeks mõelda, et me ei saa anda kohe soovitust, et nüüd rühend valmis, hakake homsest nii tegema. Võib-olla tuleb süsteem enne üles ehitada. Ja vastuvõetavus on vahel ka aeg. Ma olen näinud vahel seda, et erinevad erialad arvavad, et selle esmase sõelumise ja käsitluse võiks teha perearst, aga kui siis ühel hetkel hakata mõtlema, et kõigi haiguste ja valdkondade puult tuleb nii-öelda töökäske, mida perearst võiks teha, tuleb ju perearstist küsida ka, et kas see teie tööpäeva või töörutiini üldse mahub. Ja see on siis see kolmas komponent, et iga soovituse andmisel mõeldakse patsiendi kliinilisele seisundile, aga ka oludele, ehk siis tervishoiusüsteemile, mis Eestis olemas on. Nii et tegelikult see tõenduspõhise meditsiinikontseptsioon, see niisugune suur ja ilus ja palju kasutatud mõiste, istub iga soovituse taga igas ravijuhendis. Jälle see sama soovituse näide ühest ravijuhendist. Aga lihtsalt sellel näitel seda ei pea uuesti lugema hakkama. Ma näitan, et mis moodi siis üks soovitus ravijuhendis välja näeb. Igal soovitusel on oma suund. Ta on millegi poolt või vastu. Ja kui te nüüd mõtlete praktikuna, et ütleme, et teie ees vastuvõtul istub mingi patsient, kelle käsitlusosas teil on mõningad kõhklused, kahtlused, ja te vaatate ravijuhendit ja te näete tohutud loetelu asjadest, mida te selles olukorras ei peaks tegema. See raiskab aega. Parem on saada nii-öelda soovitus, mida teha. Nii et me enamasti eelistame neid poolt soovitusi. Kui on selline olukord, selline patsient, siis tee seda. Aga vahel tuleb anda ka vastu soovitusi. Mõni asi nii-öelda ära keelata, kui sellel ikka mingid mõtet ei ole. Et meil on ka neid näited, et on teatud võib-olla mingi uuring, mida mingi haiguse puhul nii-öelda veemeldatakse teha. Siis tuleb vahel ravijuhendis öelda sõna selgelt, et selles faasis sellisel patsiendil ei ole mõtet seda teha. Igal soovitusel on ka oma tugevus. Ja siin on eesti keel on selline kurikaval. Soovitus on kas tugev või nõrk. Tugev, tore. Nõrk, kahtlane, halb, midagi niisugust. Ma püüan teid lõpuks veenda, et nõrk ei ole halb. Tugev soovitus tähendab seda, et asi on suhteliselt mustvalge.
Arstikunst ei kao kunagi. Me ei ütle nii, et iga ravijuhend, iga soovitus alati vastavatele patsientidele sobib. Et alati patsientil on ju kaasuvad haigused, mingid eri olukorrad, mingid spetsiaalsed eelistused, arstikunst jääb alati. Aga tugev soovitus võiks sobida enamikule sellistest patsientidest, mida ta siis käsitleb. Ja see on väga tore, siis me kasutame sõnastust. Tehke, määrake, suunake, mis iganes. Nii-öelda käskivas kõneviisis otse pöördumine, väga selge. Kui on tegemist nõrga soovitusega, nagu siin antud juhul on, siis näete, siin on kasutatud sõna eelistage. Ei ole must valge, juba see sõna ise ütleb. Vahel on see sõna kaaluge. Noh, ütleme midagi niisugust. Ja, aga ma jõuan ka sinna, et mis sellest siis kasu on, et ikka ma olen lõhkise küna ees, et nüüd ma pean siin kaaluma. Aga põhimõtteliselt jah, et tugev või nõrk. Ja meil on ka tingmärgid, vasakult siis pihta hakates on siis tugev poolt soovitus, nõrk vastusoovitus ja tugev vastusoovitus. Need tingmärgid ei ole intuitiivselt hoomatavad, aga see on see süsteem, mida me praegu kasutame. Meil on plaanis seda natukene paremaks muuta, aga see on tuleviku juttu. Ja igal soovitusel siin kasti all servas on ka näha, on kirjas siis tõendatuse aste. Me tõesti toome nii-öelda mustvalgel välja, mida see tõendusmaterjal siis meie jaoks näitas või kui tugevatel tõenduse jalgadel me seisame selle soovitusega. Ja siit tuleb jällegi sõna madal. Eesti keeles midagi mitte nii head. Aga need ei ole niisugused maagilised, see neljane jaotus kõrgest väga madaline ei ole maagiline, aga kuidagi võiks oma mõtlemise või suhtumised raamidesse seada ja nii on selle metoodika puhul, mida meie kasutame kokku lepitud, et enam vähem oleks aru saadav, kas on kõrge tõendatus, tähendab seda, et me seisame väga tugevatel tõendusmaterjali jalgadel või väga madal. Ja nagu ma juba ütlesin, väga madal võib tõendus olla lihtsalt selle tõttu, et ei uuringud ei räägi sellest, mis meid huvitas. Teine asi, uuringud on vähe, uuringud on väiksed, väiksemahulised, seal võib olla absoluutselt objektiivsed põhjused, et on nii tundlik patsientide sihtrühm, et ei saagi suuri uuringuid endale nii-öelda lubada, juba võib-olla eetilistel kaalutlustel. Aga see ei tähenda. Ikkagi me ei saa ju väga julgelt, väga kõrge mäeotsa roonida ja kuulutada maailmal, et nende uuringute põhjal me nüüd küll teame, kuidas asjad on. Et selles mõttes see mõõdukas, väga madal või ka madal tase ei ole mitte halb. See on reaalne elu. Et elu ei olegi ilus. Vähemalt mitte nii ilus võib-olla, kui mina isiklikult paari aastasena arvasin. Ja siis on sellel soovitusel tõesti selline nagu üsna oma kindel vorm. Me oleme ausalt välja öelnud, et ei ole asi mustvalge, soovitus on nõrk ja ei ole see tõendatus või tõendusmaterjal nii tugev. Antud juhul on ta madal. Loomulikult on siin metoodiliselt väga täpsed reeglid taga, aga neid tänane ettekanne ei võimalda siin lahti rääkida, läheks liiga pikaks. Kui tõendus on tugev, suuremahulised, juhuslikustatud, kontrollitud, ehk siis randomiseeritud, kontrollitud uuringud. Lihtne lugu. Liigume tugeva soovituse suunas. Kui tõendatus on madal, väga lihtne on anda nõrka soovitust, no, sest me ei ole ju 100% kindlad. Aga jällegi elu on vahel nagu keerulisem. Ehk nii mõnigi kord näete te, ja see ongi üks küsimus, mida on väga palju ka küsitud meie käest, et kuidas te saate anda näiteks madala tõendatuse pealt tugeva soovituse. Kuidas siis nii? Saab küll, sest tegelikult ma meenutan neid 7 punkti, mida iga soovituse andmisel või kriteeriumi, mida arvesse võeti. Ja võib olla tõesti nii, et tõendus on suhteliselt madal, aga patsientid on olukorras, kus nad vajavad, et midagi ette võetaks. Nad tõesti ootavad seda. Teie klinitsistina tahaksite seda abiga pakkuda. See, mida saab pakkuda, ei ole kallis. See on Eestis kätte saada ja lihtne teha. Ja siis ongi, et ütleme selgelt välja, et no tehke siis. Ja vastupidi ka, kui tõendus on kõrge, aga kui see ei ole Eestis mingil põhjusel võimalik praegu, siis tuleb see ka otse välja öelda, et kaaluge või võimalusel määrake. Ja see ongi minu eelviimane slaid. See on see sama soovitus, mida ma enne lugeda palusin. Ja kui te seda nüüd vaatate, siis ma tõesti julgustan nii-öelda üle vaatama sellest sõnast nõrk või madal ja nende alatoonidest. Aga mõelge, siin on kirjeldatud ära patsient, täpsustatud veel tema kliinilist seisundit,
Te loete siit välja, et ta on juba saanud mingit ravi, see on esmane raviastma korral. Kontrolli alla asja ei ole saadud, järelikult on olukord, kus ravi tuleb korrigeerida. Ja siis eelistage seda varianti, et te lihtsalt suurendate selle sama ravimi annust. Miks on ära toodud kaks varianti? Järelikult mõlemal on oma plussid miinused ja see on soovituse taga selgituse tekstis kirjas. Nii et kui teil on mingid kõhklused kahtlused, et kumba ma siis ikka nüüd võtan, te lihtsalt ei lähe seda eelistamise teed, siis loete natuke infot juurde. Ja ongi kaks võimalust. Peaaegu sama head, üks on natuke parem. Ja sellepärast on, et mõlemad võimalused ära toodud ja rõhutatud paremat. Kas see on kehv soovitus praktikule abimõttes? Ma julgen väita, et ei ole. Väga selge lugu. Nii et selles mõttes see on metoodika, mis toob need eestikeelsed kahtlased sõnad siia sisse. Aga tegelikult soovitus on ju selge, nii et esmalt lugege ikka soovitust ennast, et mis sellega on öeldud. Ja viimane asi veel, et miks me ei võta teiste riikide ravijuhendeid, miks me ise kulutame siin raha? On tegelikult ju see, et teeme oma juhendeid, just kui põlve otsas me siin ise nikerdame, samas võib-olla üle-euroopalised või ülemailmsed organisatsioonid on juba juhendid ära teinud. Aga just selle pärast, et ei ole ainult teaduslik tõendusmaterjal see, mis asja määrab, vaid ka kohalikud olud. Ja mis me teeme? Me hea meelega laename nii-öelda või võtame üle materjali teisest juhendist, aga me veendume, mille põhjal nemad soovituse andsid. Ja kui me ütleme, et jaa, värske tõendus, täpselt nii on, me loeme sama asja välja. Tõendusmaterjali kvaliteediga nõus ja kõik muud asjad kehtivad ka meie patsientidel, siis me kiires korras anname sama soovituse, aga me ei usu pimesi. Nii et sellepärast me ei võta üle soovitusi, lihtsalt ei pane neid ritta ja ei ütle, et tehke, vaid me käime need asjad läbi. Ja käivad need asjad läbi ravijuhendi koostajad, ehk kogenud praktikud ja arutavad asjad läbi. Ja see ongi minu poolt kõik. Nii et kui teil on edaspidi ka ravijuhendite osas küsimusi, kõhklusi, kahtlusi, pretensioone, siis väga hea võimalus kirjutada, kutsuda kohale, kas tuleme kohale, räägime. Ma mõtlen mitte seda, et nüüd päris individuaalvisiitidele võib-olla mitte, aga erialaseltsi või mingitele koosolekutele, kuhu iganes tänapäeval veebis. Või tahate ise oma organisatsiooniga teha ravijuhendit, andke märku, räägime. Saate nõu ja abi, nii et. Ühesõnaga, ma julgen väita, et me teame, mis me teeme. Ja kui te kahtlete, siis küsige, aga ärge olge kurjad ja jagage kinni üksikutest sõnadest, et vaadake ikka soovitusi endid. Aitäh! Aitäh, Kaja-Triin! On teil äkki mõni kiire küsimus temale? Kas keegi julgeb midagi küsida? Või soovite individuaalsel konsultatsioonile tulla? Jah, palun! Meil on õnnestunud natuke koostööd teha. Sellepärast ma võtangi enese kriitilise küsimuse. Et see sama viimane ots, et noh, miks me ei võta üle rahvusvahelise asja. Ma pean tunnistama, et kui mul on vaja midagi vaadata alkoholi ravikohta, siis ma kasutan Soome ravijuhist. Ma olin selle sama Eesti ravijuhise vähemasti täiendamise juures, aga see ei kukkunud hästi välja. Ja ma räägingi väga enese kriitilist juttu, et eks ole, ma tean ka, miks see nii on. Eks ole, et me läksime tegema natuke võimatut asja, et me hakkasime ka nullist tegema midagi, mis on tegelikult. Ja mille kohta tõendusmaterjali kahjuks ongi igal pool vähe, et rohkem on praktilisi lahendusi ja vähe tõendusmaterjale ja mõnda teemat julgend avada ja mõne puhul meil öeldi, et noh, et meil ei ole seda millegagi tõendada. Noh, näiteks alkoholiravis me siia maani kasutame väga palju hookuspookust, eks ole, on ju, kõik me siin, jah. Just, aga seda ei saa ravijuhisse nii kirjutada. Ehk siis, aga ma tegelikult küsiks hoopis seda, et kui me teime sellise asja, nagu ravijuhend, et see sama meie tasand, kes teeb meil seadusregulatsioon, ehk siis meie lugupeetud sotsiaalministeerium ja see, kes nagu maksumaks ja raha eest kõike kinni maksab, ehk siis haigekassa, et kas nemad nagu võtavad ka arvesse seda, mis me sinna kirjutame? Sest mulle kohati tundub, et väga ei võta. Sest need valusad kohad kipuvad jääma just selle taha kinni, et noh, me teame küll kliinilises aspektis, mida peaks tegema, aga noh, sellel ei tule taha seda rahastamise korralduse poolt. Aitäh! Kui nüüd öelda, siis tegelikult iga viimase kui ravijuhendi
kõiki puudujääke või piiranguid teab püsisekretariaat veel kõige paremini. Me ei tule neid teile rääkima, aga kui teile on küsimus või pretensioon konkreetse asja kohta, siis tulge räägime ja mitte see, et meie kaitseme ja teie ründate, vaid räägime asjad lahti, miks nii või naa. Ja võib-olla jõuate ka teie siis koos meiega aru saamisele, et see lahendus, mis me, milleni me jõudsime, oli tol hetkel võimalik parim. Aga ma pean ütlema, et ma arvan, et järgmised ettekanded ka sellest natukene räägivad just nimelt, et kas need asjad jäävad õhku, mis me soovitame või ei jää. Ja mina julgen väita, et ravijuhend on praegu Eesti riigis parim võimalus midagi muuta. Sest see on ütleme, tõenduspõhine, see on oma, ütleme, vastava haiguse või valdkonna ekspertide kogu. Töörühm on ju need ekspertid. Neid on, ütleme, noh, keskmiselt võib-olla 10 inimest ravijuhendis koos, vahel konsultantid veel juurde. Et kust muidu selline tuumik kokku saab, kes arutab asjad läbi? Ja meil on nüüd, ütleme, nii, et aegade alguses see nii ei olnud, aga nüüd on järjest on näited. Muutuvad ravimite väljakirjutamise soodusmäärad, esmase väljakirjutusõigused, luuakse tervishoiuteenused, korrigeeritakse tervishoiuteenuse hinda või täpsustatakse sisu ja nii edasi. Et ma ei ole roosade prillidega, sest suurt süsteemi ei muudagi ruttu, aga ma siiralt usun, et see on parim võimalus midagi ära näidata siin, et on vaja, tuleb teha ja siis minna nende jutule, kes teevad. Et eriti ma saan seda rääkida haigekassa poole pealt, kes siis nagu tegelevad ja kohe tuleb juttu ka rakendustegevustega, et see juhend ellu rakenduks, mis sündis. Ministeeriumi eest on mul natukene raskem rääkida lihtsalt sellepärast, et ma ei tunne seda süsteemi, ma ei ole nendega igapäevases nii-öelda koostöös. Haigekassaga meil on pidev koostöö. Nii et ma ikkagi usun selles, et just see ongi see viis, kuidas muuta. Ja kui aegade alguses ütlesid, vahel on töörühma liikmed mulle ka kunagi öelnud, no sellest võib olla ka juba 8 aastat näiteks tagasi. Et no seda ei olegi mõtet üldse soovitada, et haigekassa niiku nii ei maksa või ei luba või niimoodi, siis praegu on see absoluutselt teisiti. See ongi argument, millega haigekassa jutule minna. Nii et ma olen väga optimistlik. Aitäh. Aga meil rohkem hetkel aega ei ole, kole ja ära poodiumilt veel maha tule. Mine sinna tagasi, et meil on väike üllatus sulle ka. See hääl on vist, ma ei teagi, kust see hääl praegu on. Hääl on sinu mikris. Jah. Me tuleme Eesti kvaliteediühingust. Ma ei tea, kui palju mind kuulda on, aga me oleme laval kahekese Eesti kvaliteediühingu juhatuse liikmed selleks, et tegelikult tulla ja toetada ja öelda, et see, mida te olete teinud, on vägev. See on õige. Te olete jumala õige teel. Maailma muutmine paremuse poole käib tasakesi väikeste sammude kaupa, aga järjekindlalt. Me istusime ja kuulasime ettekannet ja see on kvaliteedi juhtimise seisukohast puhas kuld. Miks me siin oleme? Eesti kvaliteedi ühing on 31-aastane esindusorganisatsioon. Me oleme viimased aastad andnud välja kvaliteedi teo ja kvaliteedi näo auhindu. Ja sellel lõppenud aastal oli meil puhas rõõm anda kvaliteedi tegu tiitel, tõenduspõhiste ravijuhendite koostamine Eestis 2021 aastal valminud juhendid teise tüübi diabeedi diagnostika ja ravi näitel Tartu Ülikooli peremeditsiini ja rahvatervishoiu instituudi ravijuhendite püsisekretariaadile. Palju õnne, te olete teinud ära vägeva töö ja jätkate palun samas laadis. No nüüd on küll nagu halb, et uus juhataja ei ole, aga aitäh, ütleme, siis olin veel mina. Selline väike motiveerib. Elukas, Eesti koolist. Paneme siia kuskile. Just, ja mina annan edasi lilled. Need on küll päris rasked. Ei ole hullu, suur tüdruk. Aitäh. Palun. Ja siin on ka siis kvaliteedi teo suurepärane selline märk, mille saab siis laua peale panna ja meenutada, kui võrd suure teoga me oleme algust teinud. Just. Et ma ise ka, ma olen ka kvaliteedi juhtimise õppejõud ja tõepoolest kuulates teie loengut või ettekannet äärmiselt sümpaatse mulle jätis, aitäh. Ja soovin teile edu ja indu ja jaksu ja väga rõõm kuulda, et optimismi jätkub.
et minge kindlasti sellega edasi patsiendina. Usaldan ravijuhist. Aitäh teile. Palun. Suur tänu. Aitäh. Palju enne. See oli rõõmus üllatus. Aitäh Eesti kvaliteediühingule. See tuli tõesti viimasel hetkel ja me nüüd varastasime teie aega natuke selle üllatusega. Aga nüüd edasi räägibki Marion Kalju, kes on Eesti Haigekassa partnersuhtlusosakonna peaspetsialist ja meie tegelikult selline väga suur pidev koostööpartner, sest Haigekassa inimesed osalevad meil ka kogu aeg töörühma koosolekutel ja räägibki sellest, kuidas planeerida rakendustegevusi või kuidas me neid planeerime ja kuidas need ellu viiakse. Doktor Lehtmed selle vastuseks, et küll rahastamisest ei räägita see kord, aga teenuste arendamise poole pealt vast transfusioonravi juhendi tutvustusel. Visut palun, Marion. Ja aitäh Anna sissejuhatuse eest, et mina Marion Kalju töötan partnersuhtlusosakonnas Tervisekassas peaspetsialistina. Hästi suur rõõm on endale südamelähedasel teemal siin rääkida. Ja räägin siis täna sellest, et kuidas Haigekassa koordineerimisel siis ravijuhendid kliinilisse praktikasse jõuavad, kuidas me täna rakendamist planeerime ja miks seda on vaja teha ja millised tegevusi siis ellu viiakse. Nüüd sissejuhatuseks veidi teemale tausta. Et täna on Tartu Ülikooli ravijuhendite püsisekretariaadi poolt koostatavate juhendite rahastajaks siis Haigekassa ja igal aastal me rahastame siis 7-8 ravi- ja patsiendijuhendi koostamist ja nii ravijuhendite koostamisel kui ka valmimise järgselt rakendamise protsessis on väga oluline koostöö siis Tartu Ülikooli püsisekretariaadi erinevate ravijuhendi töörühma liikmetega, erialaseltside esindajate ja riiklik asutustega. Nüüd protsess selleks, et need juhendid päriselt kliinilisse praktikasse jõuaksid, hakkab tegelikult pihta juba juhendi koostamise hetkel, siis kui me hakkame rakendustegevusi planeerima. Ja kui see ravijuhend on valminud, siis toimub Haigekassa koordineerimisel nende rakendustegevuste elluviimine, mis hõlmab tegelikult väga palju erinevaid samaaegseid ja üksteisest sõltuvaid tegevusi. Ja kui ravijuhendi rakendustegevused on ellu viidud, see ajaaken on väga erinev juhendite puhul, et see võib olla 2 aastat, see võib olla pikemalt, et sõltuvalt kui suurt muutust nagu see juhend täna praktikas toob, siis selle järgselt me tegelikult ka hindame siis nende juhendite rakendumist, selleks on erinevad meetodid, indikaatorid, kliinilised auditid ja sihtvalikud, aga sellest juba räägib järgmises ettekandes minu kolleeg Pille. Nüüd kõigepealt rakendustegevuste planeerimisest, et üks põhieesmärke meie jaoks ravijuhendite koostamisel on see, et nende abil oleks võimalik teha ja tehakse tõenduspõhiseid ravi- ja patsiendikäsitlust puudutavaid otsuseid ja et need sekkumised oleksid täna kulutõhusad, ehk siis, et me saaksime parima võimaliku tulemuse siis ette antud või minimaalsete kulude juures. Ravikvaliteet on väga varieeruv ja me ei saa kunagi ära kaotada seda varieeruvust, aga meil on võimalik seda vähendada. Ja üheks meetodiks ongi siis tegelikult ravijuhendite kasutusele võtt. Kuna ainuüksi ravijuhendi koostamine ei tähenda selle kasutusele võttu praktikute seas, me ei saa sinna võrdusmärki panna, siis on vajalik planeerida tegevusi, et seda juhendit üldse oleks võimalik praktikas kasutusele võtta. Kui Eesti ravijuhendi juures töörühm koostab soovitusi ja määrab nende tugevust, nii nagu ka Kajadrin oma ettekandes rääkis, siis tegelikult on väga oluline ja täna ka hea tava kaaluda ka nende soovituste juures siis rakendatavuse aspekti, et kas meil nagu täna see soovitus, mis juhendiga tuleb, et kas seda nagu päriselt ka on võimalik ellu viia. Ravijuhendi kasutusele võtmine sõltub väga palju erinevatest barjääridest ja tegelikult ka siis sellistest adekvaatsetest strateegiatest nende barjäärid ületamisel.
Ehk et mida täpsemalt me ära kaardistame selle, et mis takistab ravijuhendi kasutusele võttu, seda tõhusamaid tegevusi on meil võimalik planeerida ja see läbi saada ka siis parem tulemus. Nüüd, mis juhendi rakendumist võib takistada? Et need põhjused võib jaotada suures plaanis kolmeks, et on tervishoiutöötajate spetsialistide sellised isiklikud tegurid, et kas need näiteks ei olegi teadlikud juhendi olemasolust või on neil nii-öelda sõltub nagu suhtumisest selle ravijuhendi sisusse. On ka ravijuhenditega seotud tegurid, et alates sellest, kui kvaliteetselt tegelikult see tõendusmaterjal on kasutatud kuni selleni, kui keerukas see ravijuhend on, kui lihtne seda on lugeda, kui hästi ta on käsitletav. Ja kolmandaks siis välised tegurid, ehk et väga olulised ressursi ja finantsilised piirangud, et kahjuks meie ravi jaoks mõeldud rahakott ei ole põhjatu ja me peame valima, et kuhu me oma raviraha paneme. Nüüd iga ravijuhendi juurde koostab siis ravijuhendi töörühm koos haigekassaga rakenduskava, ehk siis sellise rakendamise plaani. Ja selle kinnitab siis ära alati ravijuhendite nõukoda koos ravijuhendiga. Ja see on siis, siin on mul toodud ka pilt ravijuhendite veebist, et alati iga kinnitatud juhendi juurest siis on võimalik kõigil sellega seal kollasega märgitud kohas tutvuda. Rakenduskavas kirjeldatakse siis tegelikult selle vastava ravijuhendi rakendumise eesmärgid, erinevad barjäärid, edutagavad tegurid ja vajalikud ressursid siis nende elluviimiseks. Ja selle järel kirjeldatakse siis nagu täpsemad tegevused või selline tegevuskava, ajaline, seal on ka määratud alati vastutajad, kes nende tegevustest vastutavad. Ja üldjuhul pannakse need tegevused paika siis kuni 8 aastaks, aga mõne juhendi puhul on nagu selge, et see muutus, mida mõni soovitus selle juhendiga toob, võibki võtta 2 kuni 5 aastat. Nii et siis on sellised pikemad eesmärgid. Nüüd rakendustegevust elluviimine, et ehk mis saab siis, kui ravijuhend on koos rakenduskavaga nõukoja poolt kinnitatud, et esimene asi, millega me tegeleme, on levitamine. Enamik sellisest levitamisega seotud tegevustest eeldavad tegelikult koostööd ravijuhendi töörühmaga. Ehk siis töörühma panus tegelikult täna ei lõppe ainult selle ravijuhendi kinnitamisega, vaid me heas mõttes kiusame neid edasi ka. Nüüd nõukoja poolt kinnitatud ravi ja patsientijuhend ei ole tegelikult kunagi kohe avaldamisvalmis, et ta vajab üldjuhul veel keeletoimetust, küljenduskujundusprotsesse, trükkimist, veebis avaldamist. Ehk et kui te näete, et nõukojas on mingi materjal kinnitatud, siis reaalsus on see, et ta päriselt nagu käibele jõuab paari kuu jooksul. Esma järjekorras me täna avaldame kõik ravijuhendid ravijuhendite veebilehel ja saadame ka siis sihtrühmadele siis infokirjad ja tutvustame seda ka oma haigekassa infotundides. Nüüd lisaks ravijuhenditele me haldame täna ka patsientijuhendite levitamist ja hetkel on meil tegelikult kokku üle 100 erineva trükkise, mille trükki me rahastame ja neid materjaliga sihtrühmadele saadame. Lisaks avaldamisele levitame juhendeid ka tavameedias, erinevates meditsiiniväljaannetes või uudistes. Patsientidele ka sotsiaalmeedias aegalt jagame sellist patsienti infot. Ja siin on ka hästi oluline roll nagu nendel töörühma liikmetel, et nemad on sellise oma teema ja oma ravijuhendi kõneisikuteks sageli. Natukene ka ravijuhendite veebist. Täna on siis haigekassa ravijuhendite veebi toote omanik. Ja see on tegelikult väga oluline kanal, kuidas nende juhenditega siis tervishoiutöötajate ja patsientideni jõuda. Ja ravijuhendite veebis on siis avaldatud kõik tänase kehtiva ravijuhendite koostamise käsiraamatu põhjal
valminud materjalid, et siin erialaseltside poolt koostatud materjale te ei leia. Kaks aastat tagasi me alustasime ravijuhendite digitaliseerimise protsessiga, et meie juhendid oleksid digitaalsed ja et me saaksime siis integreerida oma vahel ravijuhendite koostamise tarkvara ja ravijuhendite veebi. Ja selle aasta alguses me siis jõudsime tegelikult oma veebi arendusega valmis, ehk siis täna on võimalik juba digitaliseeritud ravijuhendite avaldamine ja muutsime ka ravijuhendite veebi oluliselt siis kasutusõbralikumaks. Et siin on väga, väga palju saime tagasisidet, et mobiilis ei ole võimalik meie veebi kasutada ja ei saa kiirelt tööl juhendit alla laadida, et nüüd on need vead parandatud, nii et ma soovitaks väga minna seda lehte teil vaatama, kui juba ei ole jõudnud. Veidi statistikat ka, et siin on üks hästi suur number, mis oli meil endale küllatus, et möödunud aastal oli ravijuhendite veebis kokku siis üle 2 miljoni külastuse, et tegelikult see leht jõuab päris paljude tervishoiutöötajate patsientideni, rohkem siiski patsientideni. Ja me tegelikult kogume seal veebis ka tagasisidet, et kas inimesed leiavad sealt vajaliku info üles ja tegelikult üle poolte vastus on positiivne. Ja natukene näidet ka meie kõige populaarsematest juhenditest siis, et tõin siia top 3 ravijuhendid, eestikeelsed patsiendijuhendid ja venekeelsed patsiendijuhendid. Ja nagu te näete, siis on väga huvitav tendents, et meie venekeelsete patsiendimaterjalide külastatavus on ääretult suur, ilmselt seetõttu, et venekeelt kõnelevaid inimesi on maailmas rohkem kui eestikeelt kõnelevaid ja need materjalid kõik tulevad kenasti otsingumootorites välja. Aga ma ütleks ka, et ravijuhendite puhul küllaltki suured külastatavuse arvud. Mida veel vaatame, ütleme ajas, me näeme, kui me ravijuhendi avaldame, et milline on siis see külastatavus, kui palju näiteks need materjale, nii ravi kui patsiendijuhendeid sotsiaalmeediakanalites jagatakse, kuidas inimesed jõuavad üldse, millised kanaleid pidi meie leheni. Ja näeme ka isegi seda, et mitu minutit siis keskmiselt juhendit loetakse ja kas inimesed on siis nii-öelda haaratud sellest juhendist või lähevad ruttu selle pealt ära. Järgmine selline suur osa rakendustegevustest lisaks siis sellisele levitamisele avaldamisele on erinevad koolitused ja koolitusmaterjalid, mida täna ka siis Haigekassa rahastab. Et iga ravijuhendi juures sõltuvalt ravijuhendist võib olla nii, et teevad erinevad erialaseltsid ise oma seltsisiseselt siis sellise ravijuhendi tutvustamise, aga oleme ka viimastel aastatel järjest rohkem osnud siis sisse sellist täiendkoolitusteenust erinevatele auditoorsetele ja veebikoolitustele, mis siis võimaldavad tervishoiutöötajatel ja spetsialistidel osaleda tasuta ravijuhendit tutvustavatel koolitustel. Ja tegelikult seal on alati ka lektoriteks meil siis need samad ravijuhendi töörühma liikmed, kes on ise selle juhendi kokku pannud. Ja COVID-i perioodil oli siin üsna keeruline neid koolitusi teha, et ühtepidi väga oodatakse sellised auditoorsed koolitusi ja paljud lektorid ka ei ole valmis veebikoolitusi tegema, nii et meil natukene on see koolituste tempo COVID-i ajal maha läinud, aga viimase 2 aasta jooksul me jõudsime 4 täis siis sellist koolitussarja, 4 ravijuhendi koolitussarja ära korraldada ja tegelikult seal osales kokku üle 1500 siis tervishoiutöötaja spetsialisti nendele 4 valdkonnale. Nüüd, mis tegevusi veel ravijuhendi kinnitamise järgselt toimub, loomulikult sõltuvalt jällegi teemast, aga mõnikord on vajalik ravijuhendi soovituste rakendumise võimaldamiseks siis näiteks teha tervishoiuteenuste loetelus muudatusi, teha muudatusi soodusravimite loetelus või ka siis anda sisendit või teha muudatusi perearstide kvaliteedisüsteemis. Ehk et sellised muudatused võivad
täna olla kindlustusandja jaoks nüüd sellest ravijuhendist tulenevalt kas siis lisakulu tekitavad või hoopis teistpidi siis raha säästvad, aga lõppeesmärk on see, et meie rahastatud teenused oleksid tõenduspõhised ja kulutõhusad ja siin kohal ravijuhend annab meile tegelikult väga hea sisendi selleks. Kus on täna meie väljakutsed teenuste rahastajana, on see, et kuidas siduda siis tervishoiuteenuse osutajate lepingutesse ravijuhendite kasutusele võttu niimoodi, et teenuse pakkujal oleks ka motivatsioon asutuses selle ravijuhendi kasutamist hõlbustada, no näiteks siis oma meeskonda koolitada, ehk siis teha tegelikult enda poolt kõik, et patsiendi kohta teatud raviotsused põhineksid siis meil Eestis kokku lepitud ravijuhendi soovitustel. Ja teine väljakuts on kindlasti see, et kuidas seda mõõta, ehk et teha sellist efektiivset järelkontrolli, et teenuse osutaja on oma võimaluste piires siis vajalike juhised oma töös rakendanud. Ja viimane selline suurem blokk rakendustegevustest esmatasandi otsustustugi. Kindlasti täna üks selliseid võtmetegureid ravijuhendite kasutusele võtuks. Küll on ta täna kättesaadav siis ainult perearstidele, pereõdedele, aga sisuliselt ta siis koondab kokku ja analüüsib inimese terviseandmeid, näiteks siis viimase 5 aasta diagnoose, retsepte, mis talle on määratud, erinevaid analüüse protseduure ja tegelikult annab siis nendele andmetele ja siis Eesti ja välisma ravijuhenditele tuginedes arstile siis ravi või erinevad diagnostikasoovitused. Ja täna oleme siis Eesti ravijuhendid otsustustukk integreerinud 2 viisil, et alati kui meil Eesti ravijuhend valmib, siis me teatud aja jooksul lingime ta sinna otsustustukk ära, ehk et kui patsiendil on mingi diagnoos, mille kohta on Eestis ravijuhend olemas, siis arstile ka selle töölauale meie Eesti ravijuhendi lingi kuvab. Ja teine meetod, mida me kasutame, on siis terviseandmetel põhinevad sellised algoritmiskriptid, ehk et kui patsiendil on mingisugune seisund, millele me oleme ette kirjutanud, et selle seisundi puhul peaks perearst näiteks tegema talle mingid laborianalüüse ja sellel patsiendil ei ole neid tehtud, siis kuvab arstile jällegi tuginedes meie Eesti ravijuhendile soovituse, et ole hea ja tee talle need analüüsid. Siit ka näide perearsti töölaualt, et muus on, siin on palju perearstadena, aga need, kes ei ole, et eriarstid küllap ei ole selle otsustustoega nii palju kursis. Aga siin on siis näide, et kuidas meie Eesti bariaatrilise patsiendi käsitluse ravijuhendi soovitus on jõudnud otsustustukke. Et antud näidis patsiendil on terviseandmetes kehamassiindeks üle 35 ja otsustustugi loeb siis automaatselt tema terviseandmetes selle kehamassiindeksi välja, loeb ka, et tal on kaasuvalt veel rasvumisega seotud haigused ja kuvab siis siia paremale rohelises kastis on näha, kuvab siis arstile soovituse kaaluda siis järgmist edasist tegevust ja see on tõesti üks ühele siis meie ravijuhendiga. Oleme ka küsinud otsustustoe kasutajatelt, perearstidelt ja õdedelt tagasisidet. Täna on otsustustugi kasutusel 95% perearstidest, igapäevaselt seda kasutab 79%. Ja mis on nagu hästi oluline tulemus on see, et tegelikult 62% tagasiside andjatest ütlesid, et otsustustoes saadud teave on pannud neid tegelikult ümber hindama algselt planeeritud ravi või mingit diagnostika otsuseid. Et tegelikult väga, väga hea vahend. Ja küsiti ka seda, et kui paljud vastajates siis nõustuvad sellega, et me peaksime otsustuste ostmisega ka tulevikus jätkama ja tegelikult enamik on sellega nõustunud, nii et kindlasti on palju arenguruumi, aga selle teenusega ollakse täna rahul. Ja nagu ma enne mainisin, et see on ainult täna perearstidel, pereõdedel kättesaadav, aga siiski on juba täna positiivsed arenguid näha aruteludest, et me võiksime sellega eriarstiabisüsteemi tuua ja vaikselt need teemad ka tervisekassas siis arutluses on. Ja
kokkuvõtteks, et ravijuhendi selline päriselt kliinilises praktikas kasutusele võtuks kulub aega. See võib võtta aastaid ja mõnel juhul on nii, et ravijuhend jõuab uuendamisele ja siis me rakendame seda edasi, et need protsessid on pikad. Enamus juhtudel pigem on nagu see protsess ka sõltuvalt rakendamiseks vajalikest muudatustest siis tervishoiusüsteemis ja tegelikult teine osa ka siis tervishoiutöötajate spetsialistide valmis oleks seda juhendit nagu kasutusele võtta. Aga jätkuvalt tervisekassa täna peab väga oluliseks ravijuhendeid kui tõenduspõhise meditsiini rakendamise ühte alustala ja me ühiselt ülikooliga ja arstidega töötame selle nimel, et pärast ravijuhendi valmimist ka kõik need soovitused siis tõesti jõuaks lõpuks nendeni, kelle jaoks me kõik seda teeme, ehk siis patsientideni. Aitäh! Aitäh, Maarion. Meil on pisut aja eda, aga kui teil on väga kiire küsimus, siis Maarionile. Ei ole, kõik oli põhjalik. Aga siis anname sõna Pille Lõmpsile, kes on haigekassas eriarsti abiteenuste peaspetsialist ja tema valdkond on kliinilised indikaatorid ja siis üks osa on sellest seire indikaatorid, miks kajab. Tervist ja meeldivat kuulamist kõigile, et minu teemaks on siis tõesti seireindikaatorid. Julgeks öelda, et ravikvaliteedi indikaatorid üldiselt on pigem natukene niši teema. Sõltub sellest, ütleme, osakonna juhatajast, kes võibolla nagu suunab oma teisi arste selles suunas ja on ka erialaseltse, kes muidugi väga tugevalt on eesrindlikud. Et need jälgivad meie haigekassas välja töötatud ravikvaliteedi indikaatorid, kui teevad ka oma siseseid auditeid. Ehk et meie osakonnas, siis eriarsti abi teenust osakonnas, me tegeleme kolme tüüpi erinevate indikaatoritega. Kõigepealt on meil kliinilised indikaatorid, mis on siis välja töötatud eriala seltside poolt. Need on kinnitatud indikaatorite nõukoja poolt, kes meil käis koos kuni 2020. aastani. Teine suugrupp on tervishoiuteenuse osutajate tagasiside indikaatorid, mis on siis kokku pandud või kombineeritud varasematest haiglavõrgu tagasiside indikaatoritest ja raviintegreerituse indikaatoritest. Ja tänane teema siis on seire indikaatorid, mille välja töötamist me alustasime alles eelmisel aastal. Ja nende eesmärgiks eelkõige on hinnata ravijuhendi soovituste jälgimist. Kõik need indikaatorid on nii raviasutustele kui oma siis eriala või valdkonna ekspertidele võimalus märgata kitsast kohti, teha vastat sellele parandusi ja kindlasti on nad ka võimalused tervishoiuteenuse osutajatele võrrelda enda tulemusi teiste sama liiki tervishoiuteenuse osutajatega. Meil on praegult välja töötatud isegi juba 4 ravijuhendi seireindikaatorid. Meil on kroonilise neeruhaiguse ennetus ja käsitlus, kus meil on 4 indikaatorit. Bariaatrilise patsiendi käsitlus enne ja pärast kirurgilis sekkumis, kus meil on 9 indikaatorit. Jalaveenilaiendite ja kroonilise venoosse puudulikkuse diagnoosimine ravi, kus meil on 3 indikaatorit. Ja eile õhtul said ka üles Alzheimeri tõve diagnostika ja ravi 6 seireindikaatorit. Ja veel sellel aastal loodetavasti septembrikuus avaldame kopsu ja kopsuvärise tuberkuloosi käsitluse seireindikaatorid, mis meil on siis välja arvutatud koostöös Tervisarengu instituudi tuberkuloosi registriga. Kuidas siis seireindikaatorite välja töötamine välja näeb? Kõigepealt võtame ette ravijuhendi, vaatame läbi kõik ravijuhendis toodud soovitused, valime siis nendest välja need, mida me praegult olemasolevat andmeallikate põhjal on võimalik välja arutada. Koostame sellise tehnilise kirjelduse, kus siis on kirjas, mida me soovime hinnata, millise vanusegruppi patsiendid meil näiteks on, millised tervishoiuteenused me hindame, kas me hindame ambulatoorset või statsionaarset ravi ja kas me soovime ka mõne erialaga seda piirata. Samuti on seal välja toodud ka need diagnoosigruppid, millised patsiente me vaatame.
Seejärel võtame me ühendust ravijuhendi töörühma ja sekretariaadijuhiga, et nad teeksid omapoolsed ettepaneku. Kõist võiksid olla need, kes seal töörühmas on, kellega koos siis hakata neid tehnilisi kirjeldusi täiendama ja liikuda siis indikaatorite väljaarutamise suunas. Kui töörühm on koos, kõigepealt antakse töörühmale võimalus tutvuda tehniliste kirjeldustega, mis enamasti sisaldavad väga palju erinevaid küsimusi. Kutsume kokku koosoleku, kus me koos siis töörühma ja meie maja siis analüütikutega arutame need küsimused läbi. Arutame, kuidas oleks mõistlikum võib-olla seda arvutuskäiku teha, kas arutada tulemused üleriigiliselt, maakonniti või lausa või erialati. Seejärel toimub meil vahepeal indikaatori tulemuste välja arutamine vastavalt tehnilistele kirjeldustele ja järgmisel koosolekul me vaatame juba töörühmaga koos nende indikaatorid tulemustel otsa, arutame, mis on hästi, mis on halvasti, mis võiksid olla need põhjused, miks need tulemused on sellised, nagu nad on ja lepime ka kokku selle esindaja või esindajad, kes kirjutavad lühiannotatsiooni. Lühiannotatsiooni eesmärk on aidata lugejal natukene selgemalt aru saada, miks need tulemused on sellised, nagu nad on, millest need võib-olla mõjutatud on ja ühtlasi välja tuua ka limitatsioonid, miks võib-olla need tulemused on sellised, kas seal on piirantus näiteks see, et meil ei ole võimalik saada andmeid haigla infosüsteemist, vaid me piirdume seal retseptikeskuse ja raviarvete andmetega. Seejärel meil tulemused avaldame ja lühiannotatsioonid me lisame siis kodu lähele siis, kui need valmis on, et need tulemused ei jääks nii-öelda lauasahtlisse ootama. Milleks me neid seireindikaatorid üldse kasutame? No kui juba ennem öeldud, nad on selle jaoks, et hinnata, kas ravijuhend on rakendunud. Nende abil on võimalik märgata kitsaskohti kliinilises töös, teha sellest tulenevalt parendusi. Kindlasti on nad ka sisendiks ravijuhendi uuendamisel, sest me näeme, kus koha pealt king pigistab ja loomulikult on nad ka võimalus tervishoiuteenuse osutajatel võrrelda oma tulemusi teiste samaväärsete haiglate tulemustega. Ja liigume edasi tulemuste avaldamisele. Nagu eelnevalt öeldud, siis ravijuhendi soovitustest tulenevad indikaatorid, me valime selle järgi, millele meil on võimalik saada andmeid. Ehk et meil praegult on andmeallikad raviarved, retseptikeskus ja tervisarengu instituudi registrid. Kahjuks meil on osaline ligipääs tissi, kuid kogemus on näidanud, et epikriisid on pigem lühikesed, nad ei ole nii täpsed, et meil ei ole nende põhjal võimalik kahjuks välja arutada ravikvaliteedi indikaatorite tulemusi. Tulemused me avaldame Tervisekassa kodulehel. Me oleme neid tulemusi ravikvaliteedi raporti, kui sellist avaldanud alates 2016. aastast, kus meil siis tulemused olid PDF-formaadis või siis eraldi alla laaditavate Excelite failidena. Oleme nüüd liikunud uuele platformile, milleks on siis Power BI, mis võimaldab meil tulemusi uuendada automaatselt. Nad uuenevad 4 korda aastas. Olemas on juba ka käesoleva aasta tulemused nende patsientide kohta, kelle kohta meil on siis raviarved laekunud. Ja seireindikaatoritele on siis samamoodi lisatud ka lühiannotatsioonid. Nii, ma nüüd palks, jah, aitäh. Ja asuvad nad meil siis, nii, kohe proovin hiire tööle saada. Asuvad nad meil siis Eesti Haigekassa kodulehel, valite siis partnerile, tervishoiu teenuste kvaliteet, seejärel ravikvaliteedi indikaatorid ja alam tääbi siis ravikvaliteedi aruanded. Nagu öeldud, siis varasemad tulemused on meil PDF-formaadis või siis on iga indikaatorit võimalik eraldi alla laadida Exceli failina. Alates siis siit RIP-menüüst ülevaade ravikvaliteedist Eesti tervishoiusüsteemis 2020 on meil võimalik tulemusi vaadata eraldi Power BI programmis. Iga indikaator avaneb meil eraldi tääbina ja sooviks teile ka siis täna mõne indikaatori tulemusi näidata. Esimene, mida tahaks näidata, on bariaatria patsiendi ravijuhendi seireindikaator, milleks on siis vereanalüüsid enne üldkirurgi vastuvõttu.
Ma kindlasti soovitan ennem, kui te klikite indikaatori tulemused, lugege läbi see tehniline kirjeldus. Ehk see, et mida me hindame, millised on need patsiendid, millised vanusegrupid, milliste diagnoosidega patsiendid me näiteks sisse oleme võtnud. Antud indikaatori puhul me siis vaatame ühe aasta jooksul patsiente, kes on hospitaliseeritud statsionaarsele ravile. Patsiendid, kes on siis saanud laparoskoopilise maaoste möödajuhitava operatsiooni. Kindlasti kontrollime, et tegemist on patsientide, kes on saanud esmase operatsiooni. Ja me hindame, kas viie aasta jooksul alates esmase ravijuhu kuupäevast on siis patsientil olnud üldkirurgi vastuvõtt. Ja hindame, kas alates esimesest üldkirurgi vastuvõttust eelneva 6 kuu jooksul on tehtud ka patsiendile siis all loetud vereanalüüsid. Nii. Vabandust. Nii. Ja kui me nüüd võtame siit indikaatori tulemused, siis meil on võimalik vaadata meid huvitavaid aastaid. Ehk et ravijuhendi, see kõige esimene aasta, mida te seal aasta filtris näete, on siis see nii-öelda baasaasta, millal ravijuhend on kinnitatud. Ehk kus me hakkame vaatama, kuidas on edasine areng toimunud. Et siin me antud juhul siis näeme esimeses veerus, et kui palju patsiente on saanud üldse operatsiooni, palju nendest patsientidest on käinud üldkirurgi vastuvõtul ja näeme ka seda, kui paljudele patsientidele on kõik tabelis 2 toodud vereanalüüsid tehtud. Eraldi oleme ka vaadanud seda, kui palju on neid patsientidele tehtud vereanalüüse perearstiabis. Me näeme, et 2020. aastal on kõik altoodud analüüsid tehtud kõigest 20% patsientidest ja ainult 3% on neid analüüse tehtud perearstiabis. Doktor Ilmar Kaul on kirjutanud, et see oleks väga suur ajavõit patsiendile, kui need vereanalüüsid oleksid kõik tehtud juba perearsti poolt. Sest antul hetkel, kui teeb need üldkirurg, tähendab seda, et patsient peab tulema veel ühele, kas üldkirurgi või pere või siis bariaatri vastuvõtule, kes talle neid tulemusi siis ka selgitab. Kui oleks need perearsti poolt tehtud, siis jääks patsientil nii-öelda üks käimine vähem. Küll aga juhib ta ka kindlasti tähelepanu, et antud indikaatori puhul me oleme hinnanud kõikide analüüside tegemist. Et võib olla, et selle 6 kuu jooksul on patsient käinud korduvalt analüüse andmas. See komplekt on tegelikult koos, lihtsalt me oleme oma indikaatorisse hinnanud seda, et kas need kõik analüüsid on just kui ühel raviarvel. Et see on selline limitatsioon, mida siis antud indikaatori puhul kindlasti jälgida. Nii. Järgmine indikaator, mida sooviks tutvustada, on siis jalaveresoonkonna haiguste indikaator, kus me oleme siis vaadanud, kui palju patsiendid on välja ostnud endale kompressioone tooted. On jälle väga kindel patsientide rühm, kellele me oleme siis hinnanud seda kompressioontoote välja kirjutamist. On juhin tähelepanu, et siin on hinnatud seda, et ühe aasta jooksul enne uuritavat aastat ei ole patsiendil olnud sama põhidiagnoosiga raviarvet. Ja me oleme hinnanud või defineerinud, ütleme niimoodi, aktiivseks retseptiks selle, mis on tehtud patsientile kas arve avamise hetkel või 6 kuu jooksul pärast arve algust. Nii. Ja antud indikaator on meil siis välja võetud maakonniti. Jälle on võimalik vaadata teile siis huvipakkuvat aastat. Ja hetkel on meil siin ees 2019, kus me näeme, et meil on patsiente, kellel on põhidiagnoos, millega oleks vaja kompressioonravi välja kirjutada, üle 24 000.
Nendest esimese retsepti on välja ostnud kõigest 7% patsientidest ja kaks järjestikust retsepti on välja ostnud alla 20% patsientidest. Rääkides siin eriala või valdkonna ekspertidega, oli päris keeruline aru saada, miks need tulemused nii halvad on. Tõin nad põhjendusena välja, et kompressioonravi kättesaadavus võib olla piirkonnit erinev. Siit kindlasti ka maakonna vaates me näeme seda. Võib olla ka see, et patsientid ei tea, et kui ta retsept läbi saab, siis tegelikult 6 kuu pärast on teda uus retsept juba ootamas. Et siin on kindlasti väga oluline koht ka, et arstiteksid ise teavitustööd patsientide hulgas. Ka oma tutvusringkonnas rääkides, kes kasutavad kompressioontooteid, tuli välja, et nad ei teanud, et neil on see retsept tegelikult 6 kuu pärast olemas. Ja kasutavad seda sama kas ravisukka või põlvikut edasi ja tegelikult haigus süveneb edasi. Ja kolmas indikaator, mida ma tahaks teile tutvustada, on siis proteiinuuria hindamine, seda siis kroonilise neeruhaigusega patsientidel, kus me siis oleme vaadanud üle 18 aasta vanuseid patsiente, kes on siis käinud kas perearsti juures, nefroloogi juures või sisearsti juures ja kui palju nendele patsientidele on siis tehtud uriinianalüüs, kus on siis hinnatud albumiini ja kreatiniini suhet. Nii, ja tulemustest me näeme siis, et kui 2017 ehk siis nii-öelda ravijuhendi valmimise või kinnitamise aastal oli see kõigest 6%, siis 2021 on see juba tõusnud 40% peale. Trend on väga hea. On näha, et ravijuhend on hästi vastuvõtud, nendel patsientile tehakse analüüse. Ja doktor Telling on ka kirjutanud oma lühianotatsiooni, et me ei saa eesmärki seada 100%. See eesmärk võiks olla 80%, ehk et 2021 tulemused näitavad tegelikult, et ligikudu pooled patsiendid on saanud analüüsi, mida on oluline teha, aga meil on veel väga pikk maa minna, et saavutada tõesti see eesmärk, kuhu me tahame jõuda. Kutsun teid kõiki tutvuma nende nii kliiniliste tervishoiuteenuse osutajate kui seire indikaatoritega. Kui peaks küsimusi tekkima, siis slaidide lõpus on minu meili aadress, et võite julgelt kirjutada ja küsida. Aitäh! Aitäh, Pille. On teil Pillele küsimusi? Ei ole. Minul üks väike küsimus on ainult selle kohta, et kui Marion enne näitas, kui palju vaadatakse sealt lehe pealt. Kas teil on ka see info? Ma tean, et on arutatud selle lisamist, aga ma jään hetkel vastuse võlgu, kas on juba lisatud, et kui palju üldse meie kodulehel käiakse erinevaid teemasid uudistamas. Aitäh. Ja nüüd enne vaheaega anname sõna doktor Kaire Pakkonenile, kes on oma igapäevatöös Pärnu haigla anestesioloogia, operatiiv ja intensiivravi teenistuse juhataja, aga meile on ta väga hea koostööpartner. Juba aastaid osalenud mitmete ravijuhendite koostamisel nii sekretariaadis kui töörühmas ja me palusimegi, et ta räägiks, et no mis tema siis tegelikult tunneb, et üks on see, mis ta meile räägib, aga eks siis vaatame, mis ta teile räägib. Palun. Tere. Et minu etteaste pealkiri kõlab nagu psühholoogi poolt antud kodune ülesanne. Nii moodne on tänapäeval olla kontaktis iseendaga, oma tunnetega, proovida aru saada, mis nende tunnete taga on. Aga kui me räägime ravijuhendi kontekstis tunnetest, siis selle koostamise vältel on tõesti väga palju erinevaid emotsioone ja nende üle mõtisklemine või nende analüüsimine, eriti nende negatiivsete emotsioonide analüüsimine võiks anda meile mingid vihjed, et kuidas seda protsessi parandada või kuidas siis neid koostajaid toetada selle koostamise juures. Nagu Anna mainis, et ma tõesti olen nagu selgus päris mitme ravijuhendi koostamise juures olnud. Minu ravijuhendi koostaja karjäär on juba peaaegu 10 aastat pikk. Esimene oli perioperatiivse ägedavalu juhend, siis täiskasvanute unehäirete juhend
Eelmisel aastal sai valmis väga mahukas töö, palliatiivse ravi juhendi esimene ja teine osa, ja kus ma olin siis sekretariaadi juht, ja nüüd on siis perioperatiivse ägedavaolu juhendi uuendamine, sest selle valmimisest on juba 5 aastat möödas, ja kuna seal teeb sellist tõendusmaterjali kogumise ja töötlemise tööd püsisekretariaat, siis mulle anti uus amet, et seal olema töörühma juht. Aga enne seda veel, kui ma jahsana andsin ja esimese ravijuhendiga tegelema hakkasin, siis päris palju oli erinevaid kõhklusi ja kahtlusi, rääkides oma kolleegidega ja sõpradega, siis päris palju avaldasid arvamust, et kas peab üldse sellises formaadis neid ravijuhendeid tegema, et see on nii mõtetu, suur töö, tohutu bürokraatia, ja et võib-olla et on lihtsalt ühel õhtul maha istuda ja see ravijuhend sõpradega valmis kirjutada. Et kas meil tegelikult sellised ravijuhendeid üleüldse vaja on. Aga nagu hiljem selgus, et vähemalt patsientide arvates kindlasti peaksid meil ravijuhendid olema, kui me testisime perioperatiivse ägedavalu patsiendi juhendit sihtrühmas, siis seal need osalejad arvasid, et jagasid kahtlused, kas meditsiinitöötajate lendil on üldse juhendeid, kuidas valutava patsiendiga toimetada, et nende arvates meie töö jätis kõvasti soovida. Nii et ravijuhendeid vaja on. Ja pean tunnistama, et see algus oli väga raske. Sisuliselt visati meid tundmatuskohas vette. Koolitusi pakuti, väga palju pakuti. Toetust oli igalt poolt. Kajatriin, Aigekassa, kõik aitasid, kus vähegi said. Aga see teema ei ole selline, mille saaks nagu paaritunnise koolituse või isegi nädalase koolitusega selgeks. Et see nõuabki sellist pidevat tegelemist ja protsessis osalemist, et siis läheb asi lihtsamaks. Väga palju segadust oli, ebakindlust, ei saanud aru, mida ma pean tegema ja kuidas ma pean tegema. Esialgu otsisime me tõendusmaterjali ise. See oli väga aeganõudev protsess. Uskamatuse tõttu olid need tulemused. Kord oli tulemuseks 14 000 vastajat, siis oli 0. Ja siis, kui lõpus ikkagi said mingisuguse koguse neid artikleid kokku, siis ei ikkagi selline kriipiv tunne, et ei tea, kas nüüd leidsime kõik need kõige paremad artiklid üles või mõni jäi ikkagi kaduma ka. Ja tänapäeval otsivad tõendusmaterjali spetsialistid, mis on minu arvates ikkagi väga hea areng. Esiteks kindlasti parandab kvaliteeti, pluss hoiab sekretariaadi aega väga palju kokku, sest ärgem unustagem, et sekretariaadis on inimesed, kes tegelikult täiskohaga või isegi suurema koormusega töötavad kuskil mujal arstidena või mingite muude spetsialistidena. Ja siis see teadusuuringute lugemine, et no üks asi on see, kui sa enda tarbeks loed ühe artikli läbi, aga teine asi on see, kui sa pead nendest artiklites selle iva kätte saama ja selle tõendusmaterjali kokkuvõttesse panema ja töörühmale esitama. Ja siis, kui sellest inglisekeelsest jutust tegelikult said aru, mida nad öelda tahtsid, siis selgus, et täiesti võimatu on seda eesti keeles öelda, sellepärast, et selliseid sõnu ja väljendeid ei ole eesti keeles lihtsalt olemas. Nii et aegajalt küll tundus, et seda kõike on nii palju ja tekis aastus, et no miks ma seda ometi teen. Aga noh, nagu ikka emotsioonid käivad üles alla, siis vahepeal tekib asart, et tegelikult need teemad olid ju väga huvitavad, hästi palju põnevaid artikleid oli, siis hakkad juba aru saama, kuidas asi käib. Väga hea tunne tekis, kui said aru, et selle tohutu info hulga suutsid kokku pakkida selliseks söödavaks tõendusmaterjali kokkuvõtteks ja selgus ka, et töörühm sai aru, mida ma öelda tahtsin. Aga läbi probleem muidugi kõikide nende aastate jooksul on ajapuudus. Sellise suure info hulga läbi töötamine ja selle mõtte selguse saavutamine on väga pikaaegne protsess. Ja siia kõrvale lihtsalt üks näide, kui palju neid artikleid võib olla. Ma arvan, et see ei ole ka kõige drastilisem näide, et kui palju neid artikleid võib olla
mis tuleb siis nagu kokku panna, mida pärast töörühm peab läbi töötama, et saada siis üks või noh, mõnikord ka rohkem soovitusi. Et pealtnäha tundub nagu väga lihtne küsimus. Haava infiltratsioon versus placebo postoperatiivse valuravi puhul. Me leidsime 12 süstemaatilist ülevaadet, siis sealt tuli välja võtta info 5 tulemusnäitaja kohta 8 erineval ajahetkel. Ja see tuleb panna siis kokku mingisuguseks kokkuvõtteks. Töörühm sellest ka aru saab. Algusaastatel olid meie tõendusmaterjali kokkuvõtted sellised esseelaadsed kirjutised. Mõnikord olid nad väga pikad. Me leiutasime ise selliseid tabeleid, et kuidagi nagu konkreetselt ja selgelt töörühmale see kokkuvõtte mõtte edasi anda, sellepärast, et sellist numbrite jada lugeda lihtsalt ja sellest aru saada, et see ei ole võimalik. Enam ise tabeleid leiutama ei pea. Nüüd on olemas grid-süsteem, mis võib-olla ka esialgu tundus keeruline. Jälle oli vaja ära õppida teatud mõisted, aru saada, kuidas need artiklid sinna grid-tabelisse lähevad. Aga minu arvates see kreedisüsteem on selles mõttes hea, et see annab nagu konkreetse struktuuri, see on ühtlane kõikide ravijuhendite puhul ja seal langeb ära sellise tõendusmaterjali varieeruvus või see ei sõltu enam siis selle koostaja kirjandi kirjutamise oskustest nii väga. Ja kui see tõendusmaterjal on koos, tuleb see töörühmale esitada. Töörühma koosolekud on väga väsitavad, eriti kui oled töörühmajuht või sekretariaadi juht. Et sa pead olema kogu aegesti pinges, jälgima seda teemat, jälgima, et kõigile sõna antakse, et kellegist üle ei sõideta, isiksusi taltsutama. Peab jälgima seda, et soovitusi tehakse tõendusmaterjali põhjal, mitte kellegi isikliku veendumuse põhjal. Nii et see kõik oli väga koormav ja algusaastatel toimusid koosolekud veel silmas silma peale tööd reeglina Tallinnas. Mina elan Pärnus, minu jaoks tähendas see seda, et ma pidin varem töölt ära hiilima, sõitsin 2 tundi Tallinnasse, 4 tundi väga tihedat ja vaimselt rasket koosolekud ja jälle 2 tundi Pärnusse tagasi. Nii et jälle saan öelda ainult, et asjad on ajas paremaks läinud. Juba enne COVID-it toimusid mõned koosolekud meil veebis ja nüüd on see täiesti tavaline praktika ja kuna inimesed on harjunud veebis koosolekud pidama, siis tegelikult on nad päris efektiivsed, et koosolekud. Nii, ja kui nüüd siis selle pealkirjas olevale küsimusele vastata, et siis loomulikult on kergendus, kui ükskord see ravijuhend valmis sai. Kerge rahutuse ikka, et nagu, mis mõttes, et mul on täna vaba õhtu, et ma ei peagi hakkama kirjutama, saan hoopis kinno minna. Aga kindlasti ka on väga-väga suur väsimus. Siis kui see viimane koma koht paika sai ja nüüd läks tekst sinna haigekassasse, nüüd hakatakse seda trükkima, siis valdas selline tunne, et ma ei taha sellest teemast enam mitte midagi kuulda, mitte ühtegi sõna enam. Aga see on minu jaoks väga suur probleem, sest kui töörühm ja sekretariaat on väsinud ja keegi tagant ei torgi, siis need rakenduskava tegevused, millest siin enne räägiti, siis need jäävad kas venima või need jäävad üldse tegemata. Ja kahjuks on seda ette tulnud, et ühtegi vahepealset tegevust ei toimunud, aga toimus audit. Aga kõik need inimesed, kes on kasvu ühe tõendusmaterjali kokku kirjutanud, et nemad võivad väga uhked enda üle olla rahul, endaga ja oma tulemustega, sest kindel on see, et nendel on funktsionaalse lugemisoskuse kõrgeim tase ja seal tasemel on tegelikult maailmas väga vähe inimesi. Nad on mugavustsoonist väljas pidevalt, mis on jällegi enesearengu seisukohast väga oluline. Kogu internet on läbi loetud antud teemal. Ja mina isiklikult omandasin ka mõned uued oskused, näiteks keeletoimetaja ja vöödispetsialist. Mul ei olnud enne aimugi, kui palju erinevaid kriipse
on olemas, mida nende tähtede ja sõnade vahele on võimalik panna. Ja loomulikult see koosoleku juhatamine, klassi korrapidamine, et need on ka väga vajalikud oskused, mis ajaga on omandatud. Ja minu jaoks kõige olulisem on see, et tänu nendele ravijuhenditele on võimalus kohtuda uute, hästi põnevate ja toredate inimestega. Ja kokkuvõtteks pole hullu midagi. Et tegelikult oli täitsa põnev ja täitsa tore, et juba lisaks need eelpool mainitud toredatele inimestele, kes võivad tänu ravijuhenditele su ellu sattuda, et võib juhtuda, et see on natukese targemaks, aga nagu me teame, siis uute oskuste omandamine hoiab ka dementsuse eemale. Nii et soovitan kõigile ravijuhendite koostamisel osaleda kas töörühmas või sekretariaadis ja kõige olulisem on sisustada endale mugav kodukontor, et siis läheb töö libedamalt. Aitäh! Aitäh! Aitäh, Kaire! See oli väga motiveeriv kõne. On teil Kairele küsimusi, kes hakkavad kohe koostama? Ei ole. Et ma toon ainult ühe näite Kaire pühendumise kohta, kui me valjatiivse ravijuhendi teksti, ma arvan, kirjutasime kokku jõulupüha eelsel päeval, siis meil lõppes see sellega, et toidud kõrbesid ahju ära, sellepärast, et me olime nii süvenenud sellesse töösse. Aga aitäh, Kaire. Tore, et sa meiega edasi oled ikka. Nüüd meil on 10 minutit pausi, ehk siis kuni 15.20.